Maya-payabak po. Pagmulan tayo pong ini, ing trido, parangal kang San Vicente de Paul. Siklod tamo po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Vincent de Paul. All together. Dear Lord, we thank you for giving us your praise, Saint Vincent de Paul, as an example of holiness. Help us to imitate the virtue that he developed during his life as a priest, serving you in the poor. Saint Vincent de Paul, you began your path to the priesthood at a young age, even though you were not immediately drawn to reach for holiness in this vocation. You opened yourself up to God's will and learned how to serve Him worthily. Pray that I can do the same. You remain faithful to your vocation as our priest your whole life, even though you initially sought a comfortable lifestyle from it. Later in your life, you answered God's call to serve Him in a particular way through the poor. Pray for me that I may serve God as worthily as I can in whatever manner He calls me to. Please also pray for. Please mention your intentions. Amen. Saint Vincent de Paul, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay pa? Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Flor Mercado, Teresita David, Myrna Nakpil, Violeta Deirit, Ian Bondok, Emmy Gutierrez, Socorro Montemayor, Rene Enelia Lorenzo, Fer and Lina Castro, Regina Castro, Raimundo and Carla Almenanza, Jose Renante and Miriam Sandico, JP Lagman, Honorarias, Amare et Servire Choir, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Arcel Borja, Irene Ginto, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Myrna Dison, Sherry Grace Angeles Paras, din kaya katapong sponsors, King First Day Trido ng San Vicente de Paul, Di Luis and Betty Rivera, Ladies of Charity. Special intention, Edwin Cunanan and family, Myra Lansang Paras, Marcos Garcia.
Kapasalamatan da po king Aldodang Kaybaitan, di Oliver Sinamban, Debbie Kate Punsalan, Amiel Dison, Lorna Flores. Para king malalagwang kapaldanan dari Eufrancia Ordanes, Lani Lansang Briton, Gabriel Lansang Jr., Josephine Lac, Asuncion Lansang, Lourdes Mariano, Bernadette Botalid, Marcus Donson Manalad, Marlita Palomares, Raul Gopez. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Fernacio, Gabriela Janela, Divinia, Dolores, Rosendo, Maria, Rosa, Reynaldo, Camilo, Gerardo, Conrado, Dandy, Romana, Antonino, Brigida, Ronero, Angelita, Federico, Albert, Remigio, Willie, Estela, Ligaya, Maxima, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Pari, palenari, pansang iniwi, taong mepiling, kayang kewani, usal na ningyatu, bantayang unye, napapatutung. Kayang daya, Leos Melinis, kasalanan at sablang dunis, sala kaya munye, dan napapatuto. Kilagin ng impam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, nating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya antimorin, May payabak kay kaingan po. may payabak po mo. Sampisan tayo pong ining ingaldo pamagsadya para naman king piyesta ng San Vicente de Paul, ang patron saint na pureng kapatid tamong Our Ladies of Charity. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa, at pagsisyan din kasalanan tamod, anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang ginawang maygid alegwan, king bayong templo kesa king minuna, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Ikang milanyan, ikang anak na ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo, Ikang babiye kanuwanan at kayupayan, king kekang balayan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Ing Diyos, sa may ipayin totoo, pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, masika na ning kekang katuliran at maulayng pakalulo mo. Antabenan mo kaya sana, king beyatan, at kapagsubukan ning biye. Kambinan mo la rin kay sipan mi, king balat kayo ning ketasan. At piblasan mo la, king kapagnasan mi, king legwan ning katutuan.
Sa panmuking mikalalong matinding kamalayan, karing malugod mong pamalak, banlalong laus alu, milang adahon ding biyemi, king kasayuan keka, at karing paraming tao. Iriadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Hageo. King kaduang banwang pamagari ng Dario, king kaduang pulot metong aldo ning kapitong bulan. Migsalita yang pasibayo ing Ginu, king kapamilataning propeta Hageo. Sinabi na kang Hageo, king Sabiana kang Zerubabel, ing gobernador na ning Huda, kang Oswe ing matas diling katungkulan karing pari, at karing memalen ing antikaniti. Atin kaya kayo makakalingwan king legwaning sadyang templo, nano yung itsura ng eni. Balamu alayang bitasang legwan. Dapat eko pa'y siralub, magobra kayo uling atsu kuklibuta Diyo. Inyang meko kayo Ehipto, paya nga ko ing manatili kong mamantabe kaya kayo. Ang gangini kaya beyo ko, inya kayo sukat mitatakutan. Lumwat, pugunan ke ing banwa at ing yato, ing bansa at ing dagat, ibagsak kula ring sablang bansa, at midalalaketi ring karelang pibandyan, at kumatmuyang pibandyan ing templo. Kanako ing sablang pilak at gintuning yato, maging may gitsang legwan ing bayong templo, kesa aking minunang mitalakad. At karin ko ibiya karing memalen ko ing kanawan at ing kayupayan. Ing ginong mayupaya, yaing magsalita. Amano ning ginong. Salamat, King Diyos. Ing Diyos siyang panaligan ko, kaya kapuryan ibiya ko, ya ing talasaw ko at Diyos ko. In Diyos yang panaligan ko, kaya kapurian ibiye ko, iya ing talasaw po at Diyos ko. O Diyos ko, ipasyag mo king ala kong kasalanan, ipamingwa mo kakong piyamanuan, laban ka ring taong alang Diyos akatawan. Iligtas mo ko karing taong mitmong kapamaraitnan, at karing makatuliran. In Diyos yang panaligan ko, kaya kapurian ibiye ko, iya ing talasaw po at Diyos ko. Ika o Diyos, ing kakong talapaglualo, bakit pepayang gulutan mo ko? Bakit kailangan ko pang dumalan kasakitan, karing mabagsik kong kasalang? In Diyos yang panaligan ko, kaya kapurian ibiye ko, iya ing talasaw po at Diyos ko. Ipabal mong kaya kang sala, ban ako ing karelang patnubayan at tarian king bundok abanal, nung no ka rin yang kekang tuknangan. In Diyos yang panaligan ko, kaya kapurian ibiye ko, iya ing talasaw po at Diyos ko. Karin ketang altar mo, o Diyos, lumapit ko. Ikang babiyak ako king tulang emunano. Tigtigan ke ing alpa at puryanda ka, o Diyos, akakong Diyos. In Diyos yang panaligan ko, kaya kapurian ibiye ko, iya ing talasaw po at Diyos ko. Alleluia, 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 Alleluia. Mata ko kaya kalang ibuklat,
ban ka kulang akit ding makapagmulala ng katutuan ning kaya kang kautusan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, at kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Misan, kabang manalangin niyang dili-dili Jesus, lepitan dering alagad. Nino kanuwa ko, agpangking sasabihan daring dakalataw. Nga nang kinutang Jesus karela. May kibatla, sasabihan daring mapilan, king ika kanuyuan na maminyag. Di nga liwa, sasabihan da, king ika kanuy Elias. Di nga liwa naman, sabihan da, king sinubliyang mebye, ing metong karing propeta, ning minunang panahon. Hoy kayo naman, nga nang kinutang karela. Para kaya kayo, ninuya ako. May kibachi Pedro, ikayong Kristo naning Diyos. Peka panabili ng Jesus, king erasana pa niya beniti kanino man. Nga na pang tinuglong, sukat siyang dumalan dakala kasakitan, ing anak na ning tao. Isakwil daring makatwa daring Hudyo, rin pamuntok daring saserdote at ding eskriba, at patende. Dapat subliyang niya, king kadungaldo. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Kahapon po nagmisa ako sa mga kapatid nating mga madre na Benedictine Sisters dyan sa Boulevard, San Antonio Boulevard. No? At tuwing Thursday, ako nagmimisa sa kanila. Pag titinignan ko po yung bagong lugar nila, kasi meron na silang bagong, yan nga, dati dito sila, tapos na yung kanilang cloistered convent, tapos ginagawa ngayon kasalukuyan ng kanilang kapilya, na napakalaking kapilya. Napapaisip ako, sabi ko, talagang iilan lang itong mga madring ito, pero yung mga napapagawa nila kamangha-mangha. No? Hindi naman nagtatrabaho. Pero katakataka kung paanong mayroong silang nabubuong mga proyekto. Siguro yung mga madre, nung simulan yan, parang napaka-imposibleng gawin ang mga ngayon nangyayari sa kanilang kongregasyon. Kasi dati dito po sila sa tabi natin, dito sa lumang kumbento ng siguro ng ating parokya, no? Ng mga unang misyonero. Tapos naging eskwelahan yata. Tapos pinagbigyan sila ni Apo Seto na dito sila magstay at simulan ng kanilang kongregasyon. Pero yun nga, dumating ang araw na nagkalakas yata sila ng loob, no? Na para kumbaga sa may asawa, iiwanan ng kanyang mga magulang at magbukod na. At sila nakabukod sila doon. Kasi ito'y property ng Archdiocese. Na parang squatter sila. Ngayon meron silang sariling kanila na lugar. At ulit, siguro hindi sila makaalis-alis dito nun kasi parang imposible na makaalis sila dito sa lugar na ito. Pero hindi pala imposible.
pwede pala. Mahirap lang, pero pwede. Mahirap, pero pwede. Kasi ngayon nga, siguro, baka ngayong matapos ang September or October, tapos na yung chapel nila. Magkano kaya yun? Ito pong ating unang pagbasa. Pagkatapos na lumaya yung mga Israelita sa pailalim sa kapangyarihan ng Babylonia, na kung saan ultimo yung magandang templo nila na pinagawa ni King Solomon, winasak. Hindi nila alam kung paano sila magsimula ulit. Parang napaka-imposible na gumawa sila ng bagong templo. Saan sila kukuha ng mga pondo? Paano gagawin nila para ito'y mabuo mulit? Parang napaka-imposible ang gawain ito. Pero ganoon pa man sa pagitan ni Propeta Hagay, dito siyang nagsalita na parang siya nga ang pinadala ng Diyos para palakasin ang loob ng kanyang mga kababayan. Nabanggit dito nung binalik sila sa Ehipto, sa istorya sa Ehipto. Sabi niya, dapat kayo pa'y siralog. Magobra kayo, uling at syuko libutad Diyo. Parang ito ang sinasabi ng Diyos sa kanila through Prophet Hagay. Dapat eko pa'y siralog, magobra kayo, uling at syuko libutad Diyo. Inyang meko kayo Ehipto, pengako ko, ing manatili kong mamantabi kay kayo. Ang gangini kayabe ko, inya kayo sukat mitatakutan. Kung takot kayong magsimula ulit, at yan, ang buuin ulit ang templo, pinaalala ng Diyos through Prophet Hagay, ang ginawa ng Diyos sa kanila nung sila'y alipin pa sa Egypt. At dito nga, ang pagtitiyak, paniniguro, na magpahanggang ngayon, na nandun sila sa ganong kalagayan, na parang nagsisimula ulit. Ako'y kasama ninyo, sabi ni Yahweh. Kaya huwag kayong matakot. At ang gusto ko pong narinig dito sabi niya, kanako insablang pilak at ginto ning yato. Yan. Para bang sinasabi rito, ang may maari ng lahat-lahat na nakikita nyo, ang lahat ng kayamanan ng mundo, ay pag-aari ko. Yan ang sabi ng Diyos. So, sa Kanya ang lahat-lahat. So, bakit nga naman sila matatakot? Gayang itatayong templo, hindi naman sa mga Israelita, kundi sa Diyos. At siya pa rin ang, kumbaga, siya ang magtatrabaho. Siya pa rin ang gagawa para mabuo itong templo. Hindi ba, hindi ko alam yung Salmo, yung sinabi niya, if the Lord does not build a house, then in vain do the builders labor. Dahil ito'y sa Diyos, siya pa rin ang magmamalasakit at siya pa rin ang kikilos at gagalaw para ito'y mabuo. Kaya, kahit na sa tingin ng mga Israelita, ito'y napaka-imposible. Ika nga, sa Diyos, walang imposible. Mahirap lang sa tao, pero pwede. Dahil ang biyaya at ang kamay ng Diyos ay nandiyan. At siguro sa atin po, tignan nyo lang sa ating mga sarili-sariling sitwasyon. Tayo rin naman nakakaranas ng ganyan. Mga bagay-bagay na parang napaka-imposible nating magawa. Pero hindi pala mga imposible. Pwede naman. Mahirap nga lang. Pero with God's grace,
magagawa naman. Kanya ang lahat-lahat. Kaya we have the resources. Kasi nasa sa atin ang Diyos. At ito pong pandemic na ito, kung titignan natin, parang napaka-imposibleng matapos. Parang hindi natin kayang tapusin. Pero tulad po dito, hindi imposible. Pwede. Pero mahirap nga lang. Pero with God's grace, sa tulong niya, kung paano niyang tinulungan ng Israel sa naunang panahon, at pinatnubayan niya, inalayan, ganyan pa rin ang Diyos magpahanggang ngayon sa atin. Tayo rin dito ngayon, sa panahon ito ng pandemya, na parang napaka-imposibleng matapos-tapos. Pero pwede naman, mahirap nga lang. Pero ang Diyos ay sumasa atin. Ika nga ng favorite line ni Mayor Isko, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Amen. Ngayon po ating idulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat na natatakot sa laki ng mga problemang mga dagok sa ating buhay. Pero posible naman at pwede naman palang ito'y matapos at magkaroon ng hangganan sa tulong at biyaya ng Diyos. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing daing, dingkeka manalig. Ginoo, pakiramdaman mo, ing daing, dingkeka manalig. Pan? Baning mabilog a Santa Iglesia, maging kakatawa ng Kristo, king pamangawang mayap, king parang tao, at pamanyambo king igpa, kapamilataning dapat amayap at panalangin, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing daing, dingkeka manalig. Banto parandaring sabla, ing karelang patungkulan king Diyos, balang Domingo at kapiestang Pangilinan, kapamilataning pamidawon king miso, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing daing, dingkeka manalig. Banding dirimlo king kasalpantayanan, tanggap lang bayong sala, aibat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing daing, dingkeka manalig. Baning kaya katang kapamisanan, miko malasakit siya king ikalinis at ikasanting ning balening Diyos, at mabiyasang sumaup king obro king parokyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing daing, dingkeka manalig. Ngayon ipuwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. O Ginoo, ituro mo keng lugod at salpantayang kabilugan na puso keka. King lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Dito po makasadyang mag-offer, lumapit na po king arap. Mano kami nga kabilyan, bingke kami daralanan, ing bukod mong kapagnasan, ekalasama tanggapan, tinapening katawan mo, alaping ba bidaya mo, ay naning
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karing gamat mo. King kapurit ikaligaya ng kiyan lagyo. Ning kaya kataming kasaplala ni mabilog na Santa Iglesia. O Diyos, sing pakalulu kaniting Eukaristya, papasagming kamatayan ng Ginoo. Tanggapan mo sa retingayin ayam pang mi, at sapan mo keng tuki kaya kambening lugod. Ulinging mabibiat magari manggaman king alangangga. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimulin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangangga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. King dali sa lugod, pagmasusyan ming kayang kamatayan. King mabye kasalpantiyan papasyag ming kayang pangasabing mebye. King ka napakapanaligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Mitmuing banwa, ating lawat kang ligaya. Hosana, Hosana, ingkap katas katasan. Luwaling daratan, kinlaw yun Ginoo. Luwaling daratan, kinlaw yun Ginoo. Hosana, Hosana, ingkap katas katasan. Luwaling daratan, kinlaw yun Ginoo. Luwaling daratan, kinlaw yun Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya keka. Tira, sunat binyene, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minam ko kaniti. Iti kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, y Cristo sinobria, y Cristo datangya, datangyang pasipayo. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biya ning anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi ning biya, at ing kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato,
Ban biganap yakin lugod. Kamben ang Francisco kaya kaming Papa. At ti Florentino kaya kaming Obispo. Ading sablang pare. Ganakan mula naman ding kapatid ming Pepe Nabon at maninayang sabing miye. Lalong-lalo na di Ligaya at Rosita. Ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana kimaligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya ring apostol at ding sablang santo. At inupad kimal mong kaburian. Kikikabaning panawon, purienda kat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kayo, ipang mayupayang tutup, kaguning banal Espiritu ko, purianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Mapamintuging amayan tala pangabos at mibok kimbala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipamiadjuan mo, misang mailagyo mo. Datang ke kami, ingkayarian mo, ipamintuaning lumo. Ketiking yato at king banwa, ipamintuaning lumo. Ikakarani, King Aldo, ibimu ke kami, King Aldo at ipatawad mo ke kami, ting salamin ka. Ating pamamatawad ni karing ni kasala ke kami, emo ke ipay sa uting tukso na may kapuski maro. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kawang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, panggaman, O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na yung lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo man tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ko ang timurin. Masaya tangan ng pupukain kapayapan, anting may kakapatid. Kapayapan, kaya kayo nga po. Kapayapan, kapayapan.
pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalananing yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalananing yato. Ibemuke kami, kapayapaan. Ibemuke kami, kapayapaan. Ibemuing kapayapaan. Ibemuke kami, kapayapaan. Ibemuing kapayapaan. Ngayon, Kordero ng Diyos, similalako king kasalanan niya to. Nang tamang mayawis king apunan ng Kordero. Ginoo, ek yung matampang-tanggap kaya ka, dapat check check kasi nga mano mo, humayap na ako. Nungnukaring lugod at pamikalugod, karing at suyaing Diyos, amalugod. Nungnukaring lugod at pamikalugod, karin at suyaing Diyos, Ama. Lugod ng Kristo, pitipon na katamo, kaya magsaya at tumulat mo. Igalang yan, luguraning Diyos na ating parang tao, ilugod at alisin. Nung nukariming lugod at pamikalugod, karin at suyaing Diyos, Ama. Lugod. Nung nukariming lugod at pamikalugod, karin at suyaing Diyos, Ama. Lugod. Inyasat karing sablatang pamitipon, ing pamisagsagan, etaman ayon, paghinakit pati kamwat tuknangan sa Kristong Diyos pusal tamu, ipiyay nasa. Nung nukariming lugod at pamikalugod, karin at suyaing Diyos, Ama. Lugod. Nung nukariming lugod
kami kalugod, Karina Juyaing Diyos, Ama lugod. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan a Birhen Maria, kaya in Diyos pinibala ni, ing anak ng bugtong, kaya in Maria binilina ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami, kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo, ampon sikan ang pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang morok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulo, ampong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ka, ing baligdan mo kaming mipmun lugod, at iyatsat mi kaya kami, ing makaulo mong gamot. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ding taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pakalat na. Ipanalangin mi la, ring pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit. Ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin bilo, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming anang kasasagpulan kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklismi ko, king kagulanan mi, nune bakus mo kaming ikabos king salblang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Vicente de Paul, Ipanalangin mo kami. patulo naming Santa Monica. Ipanalangin mo kami.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, king ikarisyang pisulusulo mingeni, pasignangan mo yung biyemi. Kapamilatan ng kaya kang espiritu, tumubo naman sanang matatag, ing biyemo ka ring puso mi, at makapanatili kang tapat kaya ka. Itiadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pagka nakakumo po keng daratang nga Domingo, gestay yapondong, ang kaya katang Arsobispo, iya po yung maging Mass Presider tamo, main celebrant, keng 8:30 a.m. Mass, bang ma-celebrate siya po kining National Migrant Sunday. Last year po yan na naman many muna keng misa ng National Migrant Sunday celebration, ing Archdiocese celebration. Okay, so keng pong 8:30 Mass, keng Sunday na, nung buriya pong Tagunan, so 8:30 a.m. Mass, ang misang makatalaga para keng Archdiocese celebration ng National Migrant Sunday. King pamanimunan ng kakatang Arsobispo. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka, Timorin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pangituto, ingib pa, ang puning anak, ang puning banal espiritu, Amen. kaya rin kay katang kapag masusya, niya umeta ng ini, luguran tayong Diyos, at yung kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Dakal po salamat at may poras kay kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Aldo kang Maria, kagalit ang masin